الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. АлхьамдулиллахӀ, мархий бутт чекхбелла, АллахӀан къинхетамца, табарака ва таӀала. Сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вай марханаш, кхидӀа мел йолуш йолу дика Ӏамалш, цу баттахь вай йина йолуш йолу. Амма Далла муьтӀахь хилар, АллахӀан муьтӀахь хилар, Ӏазза ва Джалла, мархий бутт чекхбаларца чекхдолуш дац. АллахӀан муьтӀахь хилар адам дуьнен чохь мел деха а хила дезаш ду. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахьа хьайн Далла Ӏибадат де ахьа, билгало хьайга яллалц боху Дала, билгало а цигахь юьйцуш йолу иза валар ду. И билгало цхьанно бусалба волчо я воцчо инкарло еш хӀума дац тхуна. Стаг вала везаш хилар, адам дала дезаш хилар. Делах и мел тешаш воцчо а тӀехь дона, цунна хууш ду-кх тхуна мацалла ша вала везаш хилар. Амма ийман диллина волуш волу стаг а, АллахӀан муьтӀахь хиларгахьа, велла дӀаваллалц хила везаш ву-кх иза. ТӀаккха вай Далла муьтӀахь хилар, иза къобал хилар билгалонашах дона, цхьа билгало Ӏеламнаха билгалдоккхуш дерг: «إن من علامات قبول الطاعة الطاعة بعدها». Хьоьгара Далла цхьа, Далла муьтӀахь хилар, иза хьоьгара къобалдина хилар билгалонашах цхьа билгало ю. И дӀадаьллачул тӀаьхьа ахь кхинарг доладар хьо, кхечунна тӀехь хьо дӀавахар Далла муьтӀахь хиларгахь. «فعلينا مواصلة الطاعات ومتابعة القربات». Цундуьхьа тӀехь ду вайна Далла муьтӀахь хилар, Далла герга вахар, цхьаъ чекхдаьлча важа а долалуш, иштта вовшех хӀоьттина и хилар, вай дахар дохаллехь. «ولا يكن آخر العهد بالقرآن ختمة رمضان». Цундуьхьа хила аьтту бац, я ма хилийла-кх вай Къуръан дешна чекхдаккхар мархий баттахь бен а доцуш. И мархий бутт чекхбаларца, и Къуръан чекхдаккхар чекхдолуш долуш хила дезаш дац, даима доьшуш хила везаш ву бусалба стаг. Къуръан даима доьшуш, чекхдоккхуш, цуьнца Ӏамал еш, цуьнца вехаш. «ولا بالقيام آخر ليلة من لياليه», я буьйсанна гӀаьттана деш долу ламаз мархий буьйсанашкахь бен а доцуш хила йиш а яц дона. ХӀунда мархий бутт дӀабаьлча а дона ду оцу буьйсанна гӀаьттана Ӏуьйкъана деш долчу ламазан дозалла чекхйолуш яц, даима ду цуьнан дозалла дона. «ولا بالبر والجود آخر يوم فيه», я вай комаьрша хилар дона, сагӀанаш далар, я хаза дош алар, я дика хилар, самукъадаьлла хилар, кӀеда хилар, мерза хилар дона иза тӀаьххьалерчу мархий дийнаца чекхдала дезаш дац иза дона. Цундуьхьа дона бусалба стаг дона даима хила везаш ву Далла муьтӀахь хилар тӀехь дона, Далла деш долчу Ӏибадат тӀехь. ТӀаккха парз марха чекхдаьлла вайна, алхьамдулиллахӀ. Амма марханаш а дона, дуккха а ду-кх дона парз марха чекхдаьлча. Царах ду дона мархий бутт чекхбаьлча, вай кхобуш долуш долу хӀокху шаввал баттахь ялх марха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьокъехь аьлла долу, мархий бутт марханца хьала а буьзна, цул тӀаьхьа шаввал баттахь ялх марха кхаьбнарг мила велахь а, цунна дона шарахь марха кхаьбначу санна ял ю цунна. «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Шар чохь марха кхаьбначу санна ву иза. Имам Муслимс, и воцчо, кхиболчара дийцина хьадис ду иза. Мархий бутт кхаьбна, юха шаввал баттахь цо ялх марха кхаьбахь, шар чохь марха кхаьбначу санна ял ю цунна. قال الإمام النووي رحمه الله, имам ан-Нававис боху цу хьокъехь, АллахӀа къинхетам бойла цунах: قال العلماء, Ӏеламнаха аьлла: وإنما كان كصيام الدهر, тӀаккха и шар чохь марха кхаьбначу санна хӀунда хуьлу иза? لأن الحسنة بعشر أمثالها, хӀунда ахь дина долуш долу цхьа дика, хьуна 10 ахь дика динчу санна 10 ял ю хьуна цо дӀаязйош. فرمضان بعشرة أشهر, тӀаккха мархий бутт ахь кхаьбча, 10 бутт марха кхаьбча санна хуьлу вай, Рамадан баттахь вай марха кхаьбча. والستة بشهرين, тӀаккха шаввал баттахь кхобуш долу ялх де иза 60 денахь марха кхаьбча санна 60 де дона, ши бутт ву, тӀаккха и 10 бутт а, вай ши бутт а дона, дина шар чохь марха кхаьбча санна хуьлу-кх вай. ونقل الحافظ ابن رجب رحمه الله عن ابن المبارك, Хьафиз ибн Раджабс, рахьимахуллах, цо Ӏабдуллах ибн Мубаракагара дийцина долуш долчу дешнашкахь цо аьлла, قيل, олуш дара, Ӏабдуллах ибн Мубаракс бохуш, ша волчу заманахь цул хьалха а хилла болуш болу хӀокху уммат дуьххьалера чӀоьрашкахь дона, цара олуш дара, صيامها من شوال, шаввал баттахь ялх марха кхабар, يلتحق بصيام رمضان في الفضل. Дозаллехь а дона, оцу мархи бутт кхабарца, цу мархи бетта долуш долу дозалла ду цуьнан дона, иштта цунах дӀахӀотталуш ду иза. فيكون له أجر صيام الدهر فرضا. ТӀаккха цо и ялх марха оцу шаввал баттахь цо уьш кхаьбча, шар чохь и парз марха кхаьбнаш санна ял ю цунна. ТӀаккха парзан Дала луш йолуш йолу ял иза суннатан луш йолчу йолалла йоккха ю, хӀунда Аллахьана дукха дезаш дерг уггаре а ду, Ӏамалшкахь уггаре а дукха дезаш дерг Дала вайна парз дина тӀедиллинарг ду. Цул тӀаьхьа дона суннат ду. Цундуьхьа парз марха дона Аллахьана марханаш юкъахь уггаре а дукха дезаш дерг ду. ТӀаккха дона цуьнан дозалла санна хир ду-кх дона и ялх де оцу шаввал батта чохь кхаьбча боху Ибн Мубаракс, рахьимахуллаху таӀала. Ша волчу заманахь кхин а хьалха хилла болу табиӀинаш, пайхамар асхьабашкахь цара олуш дара иштта. Цундуьхьа дона тӀехь ду вайна, парз хилла тӀедоьжна дац вайна, делахь а дона, йоккха ял езаш волчун йолангахь сутара волчунна дона ялх марха кхабар. ТӀаккха дукханний хаттар хуьлу дона оцу мархи баттахь дисина долуш долу парз марха тӀекхаьбна а доцуш, хӀокху шаввал баттахь марха, суннат марха кхабар муха ду? Цу хьокъехь Ӏеламнаха дона цхьаболчара мага ца дина иза. И магадина болуш болу Ӏеламнах бу дона. Уггаре гӀоли долуш дерг хӀун ду? Шен тӀекхаба дезаш долу парз марха тӀе а кхаьбна, тӀаккха дона дисина долуш долу важа и ялх марха, дона, шаввал бетта ялх марха, цул тӀаьхьа кхабар. Иза уггаре гӀоли дерг ду. Амма мегаш дерг дона, дика хууш верг Аллаху Ӏазза ва Джалла дона, и тӀекхаьбна а доцуш, и парз тӀекхаьбна а доцуш, и шаввал бетта ялх марха кхабар мегаш ду иза, иншааллах. Иза магадеш дона баккхий Ӏеламнах бу, цара далуш долу дона, цара балуш болу бух, Ӏайшатас дона, Аллах реза хилийла цунна, ша вукху Рамадан баттахь дисина долуш долу шен денош, вукху Рамадан батте герга йоьдура ша дона, уьш тӀекхаба аьтту боцуш, даима пайхамарна уллехь йолуш дона, иштта дуьсура шен и денош важа бутт тӀекхабале, тӀекхачале тӀекхобуш хилла кхин цо уьш, делахь а дона. Оццул гена довлура ша, тӀаьхьатоттура ша уьш. Цунна оцу хьадисан тӀедоьгӀна боху цара, ала аьтту бац Ӏайшатас оццул дона, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деза дийцина долуш долу суннат марханаш кхаьбна ца хилла дона. Амма парза дона, тӀаьхьататта дона, йиш хилар дона, оцу гойту боху цара дона. Цундуьхьа дона, парз тӀекхаьбна а доцуш, цхьана бахьанехь дона, хӀокху бетта, шаввал бетта марханаш цкъа хьалха кхаьбна, уьш тӀаьхьа тӀекхобур дара ша аьлла хеташ волчун, я дона, масалан, дона, хӀокху бетта массех де бен ца дисина, уьш тӀекхаьбча, парз тӀекхаьбна воьлча, вуьш кхаба кхуьур волуш хьалха, кхуьур воцуш хьалха хӀоьттина, и цхьа хьолехь дона. И исан долчу хьолехь, я дона, масалан, зударий дона ламаз деш доцуш, деношкахь дисина долуш долу марханаш дона, уьш кхано юха ша тӀекхобур дара шера, важа марха тӀекхабале дона, важа мархи бутт тӀекхачале. ХӀорш хӀинца кхобур дара ша цо аьлла хетахь дона, иншааллах дона, магадеш болу имамаш хӀокху уммат баккхий имамаш бу дона, баккхий Ӏеламнах бу, цундуьхьа дона, мегаш хилар долуш долу дош а, и ойла дона, цуьнца синпаргӀато ю дика хууш верг Аллаху Ӏазза ва Джалла. Иштта дара вайна дона, цу хьокъехь дона, цхьа доцца ала дийна дона, сийлахь волчу Аллаха къинхетам бойла вайх дона, марханаш кхаба, суннат марханаш кхаба, кхидӀа мел йолуш йолу дика Ӏамалш ян Аллахана муьтӀахь хила, Аллахана герга дан гӀарехь дона, массеран аьтту а бойла вайна, цу тӀехь тавфикъ лойла вайна. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.